Pokonałeś go. Wystarczy. Nie będziesz nas więcej nęko. I jej też nie tkniesz. Nie potrzebuję obrońców. Matko, nieważne co zrobię, czy powiem, ty nigdy nie przestaniesz się wtrącać w moje życie! Ja chciałam cię tylko chronić, chciałam... Popełniałam błędy, wiem to, ale jesteś już wolny, masz to, czego chciałeś. Spróbuj mi wybaczyć. Możemy zacząć od nowa. Nie. Nie. Dlaczego? Nie możemy. Nie znajdziesz u mnie wybaczenia. Ale zapłacisz za całe życie, które mi odebrałaś. Ja już zapłaciłam. Zapłaciłam! Ale jeśli nic innego nie pomoże, jeśli moja śmierć jest w stanie coś zmienić, nie będę się bronić. Wiem o tym. Co? Nie, ojcze! Kocham cię, kocham. Czemu? Czemu się w to mieszasz? Czemu stąd nie odejdziesz? Położę temu kres. Stworzono nas do lepszych rzeczy. Nie, mój syn! Mój najdroższy syn! Freyo, to jego wybór. Sprowadzę na ciebie cierpienie, jakiego nawet nie umiesz sobie wyobrazić. Przeciągnę twoje zwłoki
po ziemi wszystkich 9 światów, a twoją duszę rzucę na pożarcie bestiom w hel! Przysięgam ci to! Ocalił ci życie! Wszystko mi odebrał! Wszystko! Wszystko! Jesteś zwierzęciem! Niesiesz tylko gniew i okrucieństwo, nigdy się nie zmienisz. Niczego o mnie nie wiesz. Wiem aż za dużo. A on? Chłopcze, posłuchaj mnie. Pochodzę z krainy zwanej Spartą. Zawarłem z pewnym bogiem pakt za cenę duszy. Zabiłem wielu niegodziwców. I wielu niewinnych. Zabiłem swego ojca. To jego zobaczyłeś w Hel. Tak wygląda bycie Bogiem? Tak się to zawsze kończy? Synowie zabijają matki i ojców? Nie. Każdy Bóg sam wybiera swą ścieżkę. Nieważne, co czynili inni. Moja przeszłość to nie twoje brzemię. Będziemy lepsi. Chyba teraz my jesteśmy ci źli. W jej oczach tak, ale ktoś musiał to zakończyć. Musimy ruszać dalej, póki wciąż mam siłę.